Taala wa barakatuh. Aniŋ kabi n na programoo meŋ keta laakira koridaa fulanjaŋo, m be wo le kono. N na loodulaa, ɲiŋ programoo meŋ tambita teŋ, wo lem kiilaa la hadiisoo sallallahu alayhi wa sallam, meŋ ye a loŋ ko Tirimizi wo le ye a fiila ka a muta Abi Dardayi bulu. Tuma meŋ na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye ɲiŋ bankeyaa ko, jahannama dunkeelu, Mansa Tallaa a be kasi konkoo fayi i kaŋ, konkoo meŋ ye a loŋ ko a be dimiŋ na baake le. Tuma meŋ na jahannama la yankankatoo, a warata ɲaa wo ɲaama, konkoo ɲiŋ fanaŋ mu, a be kandi la le, a be dimi la, fo i be wasiyoo la, i be wasiyoo ke la, ka daaniroo ke Mansa Tallaa la, fo a si i deema ka kinoo dii i la meŋ i si a domo noo. A ko wo tumoo nak, i si kinoo dii i la meŋ a too mu dari. A ko kini siifaa doo lem, a buka moo nafaa noo, a te jaatoo yiriwandi la noo, a te nunkundi la noo, anduŋ a te nafaa la fanaŋ ka i la konkoo jaara noo. Bari wo ɲaa wo ɲaama i be a domo la le. Niŋ i ye dari domo fo ka pare, i si naa ka lenkaroo ke, ka yitandiroo ke ko i soolata jiyo la le. Kaatu dari kinoo le meŋ a buka tambi noo i kaŋ koroolu to ka taa. A buka tu jee le, i hakkiloo si naa muruŋ ka a fo ko, duniyaa de kabiriŋ m bi jee, niŋ kinoo balanta n kaŋ koroolu kono, n ka jiyo le taa ŋa a miŋ, kinoo si tambi. A ko wo tumoo i si a je, i si naa lenkaroo ke kotenke, ka a fo ko ali n so jiyo la, ali n so jiyo la n si a miŋ, fo ɲiŋ kinoo si tambi noo. A ko wo tumoo le, malaayikoolu si i kada, niŋ kulumbaŋolu niŋ ceenoolu, ka i tambindi, fo ɲiŋ kamma ka i samba dinkiraa meŋ wo jiwo si tara noo jee meŋ i si a miŋ. A ko wo jiwo nak, niŋ jahannama dunkeelu sutiyaata a la, a si i ɲaadaalu bee mondi, ka bala fatee muumee bee bondi jee. Bari wo ɲaa wo ɲaama, i si a miŋ. Niŋ i ye a miŋ fo ka pare, a si i nuwolu bee kuntuŋ kuntuŋ, ka a bee tiɲaa i konolu kono. A ko wo tumoo le i si a je, i si jahannama dookuulaalu, malaayikoolu mennu bi jee, i si i lenka, ka a fo i ye ko ali m maakoyi, ali m maakoyi. Kiilaa ko, i si a je malaayikoolu si i jaabi, ka a fo i ye ko, ali tu jee doroŋ ka lenkaroo ke, bari de kaafiroo la daaniroo wo maŋ nafaa soto. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A ko wo tumoo, i si a fo i ye ko, Al-Maliku Niran, wo lem jahannama malaayikoolu, i la kuntiyo, i si a fo i ye ko ali wo lenka, i si datiroo ke ka wo lenka. Ka a fo a ye ko, يا مالك ليقض علينا ربك. Ey, ite Malik, i maariwo daani n ɲe. A fo a ye ko a si n faa. Saayaa dimita ɲaa wo ɲaama, wo le mu ntolu la kayiroo ti saayiŋ. Ko Maliku Niran, a si i jaabi, ka a fo i ye ko, ali sabati jee, alitolu mu moolu le ti meŋ jaŋ ne mu ali la sabati dulaa ti, ali maŋ taa funti la jaŋ. Imaamu Ahmad, a ye ɲiŋ fiila ko, i ye nte kibaari ɲiŋ alihaaloo to ko, jahannama dunkeelu la lenkaroo Maliku Niran la, jahannama ɲaatonkoo ka a kumandi, ka a lenka, ɲiŋ kamma a si maariwo daani yanfoo la, janniŋ a be jaabi la, wo wuccoo a be sanji 1000 ne sii la. Al Imam Ahmad wo le ye wo fiila. A ko i si a je Maliku Niran si i jaabi sanji 1000 koolaa, ka a fo i ye ko, ali ali maariwo daani, ali kana nte daani. Nte mu joŋo dammaa le ti, m maŋ semboo soto ka ali funtindi jaŋ, niŋ a maŋ ke Ala la yaamaroo ti. Bari ali ali maariwo daani, a maariwo te keeriŋ meŋ fisiyaata a ti de. ادعوا ربكم فلا أحد خير من ربكم. A ko wo tumoo, i si naa kiliroo yelemandi ka Mansa Tallaa faŋo daani. Ka a fo ko, ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. A ko i si a je, i si a fo Maariyo ko, Maariyo, ntolu de na kutunkannayaa, wo le ye m moone, anduŋ n keta moolu ti fanaŋ meŋ maŋ ke kunnadii moolu ti nuŋ duniyaa kono. Kunnadiyo la baaroo, m buka wo ke nuŋ n na duniyaa baluwo kono. Maariyo, ntolu filita le nuŋ n na duniyaa baluwo kono. Bari saayiŋ, bukare m be i daani la, i si n funtindi ɲiŋ alihaaloo kono. N be sinsi laahidoo dii la naŋ, aniŋ saratoo, ko n te muru la burayi kotenke n na baaroolu la, n na duniyaa baaroolu kono. Maariwo, niŋ ntelu ŋa wo ke, i si a loŋ ko ntelu mu tooɲeerilaalu le ti. I ye wo le fo teŋ, a ko Mansoo be i jaabi la, a si a fo i ye ko, اخسئوا فيها ولا تكلمون. Ali tu, ali tu jahannama kono. Ali halaki jee, ali kana n diyaamundi kotenke. A ko niŋ Maariwo ye i jaabi wo la, wo tumoo naŋ, jahannama dunkewolu bee si jiki la teyi ko i te kayiroo soto la kotenke burayi. Feŋ maŋ tu jee fo ŋuntaŋo, aniŋ wuuroo, aniŋ ka kuma manee baalu fo. Kiilaa ye a fo le, a ko, فعند ذلك يئسوا من كل خير، وعند ذلك يأخذون في الزفير والحسرة والويل. Bee si a fo ko kooroo kupita ntolu le kaŋ. I bala jaatoolu, jahannama dunkewolu daaɲaa, ŋa domandiŋ fo jee nuŋ, koomanto na ɲiŋ programoolu la. Bari hani kabii, n si muru a kaŋ, hadamadiŋolu meŋ, Ala be i dundi la jahannama, Ala maŋ, Mansa Talla kana misilime wo misilime kafundi wolu kono. Wolu de, i dunta jahannama fo ka pare, waraŋ tobo janniŋ i ka duŋ faŋ, i si i la alhaaloo aniŋ i la daaɲaalu bee yelemandi. Ɲiŋ kamma hadamadiŋo, jahannama maŋ kuŋ hadamadiŋo jaatoo bala. Kiilaa ye a banke a ko, ما بين منكبي الكافر مسيرة ثلاثة أيام للراكب المسرع. A ko, jahannama dunkee, kaafiroo meŋ be jahannama kono, a saɲoo la fanoo, a ko hadamadiŋo si taama noo jee, hadamadiŋo meŋ be suwo kaŋ waranto ɲonkomoo kaŋ, a si taama noo kaafiroo saɲoo la fanoo la tili saba taamoo, tumoo meŋ na a buka loo, anduŋ a la selefeŋo fanaŋ, a be tariyaariŋ baake le. I ye a loŋ wo jaatoo warata baake le. Muslim ye a fiila hani kabii, kiilaa ye a banke صلى الله عليه وسلم. A ko ضرس الكافر أو ناب الكافر مثل أحد وغلظ جلده مسيرة ثلاث. Woto, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ a sahata, ko kiilaa le ye a banke, kaatu moo jamaa le ye a fiila. Al Buhari ye a fiila ɲaamiŋ, Muslim fanaŋ ye a fiila wo le ɲaama, ka a muta kiilaa bulu, صلى الله عليه وسلم. Ko, kaafiroo la seluŋo, aniŋ a ɲiŋo, a ɲiŋ kiliŋ, aniŋ Uhud beroo le be kaaɲaŋ na. A bala jaatoo la kuliyaa, niŋ i lafita a taama la ka a bee kuntu a ye baŋ, i be tili saba taamoo ke la jee. Hani kabii Ahmad ibnu Hanbal, a ye ɲiŋ banke, ka a sujindi kiilaa bala, صلى الله عليه وسلم. Ko kiilaa ye a banke, عليه الصلاة والسلام, ko ضرس الكافر مثل أحد، وفاخذه مثل البيضاء، ومقعده من النار كما بين قديد ومكة، وكثافة جسده 42 ذراعا بذراع الجبار. Ahmad ibnu Hanbal ye a fiila. A ko kiilaa ye a banke صلى الله عليه وسلم, ko kaafiroo seluŋo aniŋ Uhud beroo le ka kaaɲaŋ. A wutoo aniŋ Albayda beroo le ka kaaɲaŋ. A la siiraŋo meŋ be dimbaa kono, a la fanoo, wo lem Qadid aniŋ Makka teema, ko wuccoo jamfata baake. Mayil jamaa le wo ti. A ka a la bala jaatoo la diboo, komi a la kuliyaa, niŋ i lafita sumaŋ na nuŋ, wo lem nenkoŋ kati 42. Hani kabii Ahmad ye a fiila, رضي الله تعالى عنه, ko kiilaa ye a banke صلى الله عليه وسلم, ko الكافر ليجر لسانه يوم القيامة وراءه قدر فرسخين يتوطئه الناس. A ko, kaafiroo neŋo, a si a kuruntu alkiyaama looluŋo la. A neŋo be jamfa la le fo ate kunna daa kono, a ye funti banta. A si a kuruntu a kooma farsak 2 yaatee la. Farsak 2 nak, moo si a fo ko a la jamfoo, a tambita mayil 10 na. A ko i si a je, a ka laa kuruntu, janniŋ a be futa la a la loodulaa to, alkiyaama looluŋo la. I si a je moolu ka tambi a la ka seli a kaŋ ka tambi. I ye a loŋ wo daaɲaa, ŋa a miira daaɲaa te keeriŋ meŋ jawuyaata wo ti. Alijana dunkewolu la daaɲaa be ɲiiɲaariŋ ɲaamiŋ, jahannama dunkewolu la daaɲaa be jawuyaariŋ wo le ɲaama. Alkuraanoo ye a banke, na ɲiŋ kitaabu baa, ko wo ɲaa wo ɲaama niŋ jahannama Dunkeelu jahannama ye i jani. I ɲaadaalu, a bee be bo la jee, i daaturoolu fanaŋ si jani, feŋ te tu la jee, fo i ɲiŋ kenseŋolu. Alkuraanoo ko, talfahu wujuhahum an-naru wa hum fiha kalihun. I ɲaadaalu bala fateelu, a muumee jahannama be a bondi la jee. A si tu kuloolu dammaa. Hani kabi i daa kolomoolu fanaŋ, kuloolu dammaa le be tu la jee. Kiilaa ye a banke ate fanaŋ ka Alkuraanoo fasari n ɲe. A ko, tataqallasu shafatul kafiri al-ulya hatta tablugha wasata ra'sihi, wa tastarghiya shafatuhu as-sufla hatta tadriba surratahu. Kiilaa ye a banke alayhi salatu wassalam, a ko kaafiroo daaturoo, a santo daaturoo, wo be bo la jee le, a be bo la jee le, fo a ye futa a kuŋo teema. A duuma daaturoo, wo fanaŋ be yoora la le, fo a ka naa jii a konoo kaŋ. Ɲiŋ bee mu daaɲaalu le ti miŋ, jahannama dunkee la daaɲaa be wo le ɲaama. Na'udhu billahi minan nar. Jahannama, a la yankankatoo koleyaata. Hadamadiŋo te a miira la noo buray ko arijana la neemoo be warariŋ ɲaamiŋ fo hadamadiŋo te a miira la noo. Bari nak, arijana dunkeelu ye ɲoo daŋ ɲaamiŋ mansayaa kono, aniŋ buuɲaa niŋ taraangoo, jahannama dunkeelu fanaŋ ye ɲoo daŋ wo le ɲaama yankankatoo la. I buka kaaɲaŋ, i la yankankatoo buka kaaɲaŋ. Kiilaa ye a banke sallallahu alayhi wa sallam, ŋa a muta Muslim la fiilaaroo to, a ko kiilaa ko, jahannama dunkeelu, moo meŋ na yankankatoo be soneyaa la ka tambi moolu bee la, wo lem moo meŋ keta Abu Talib, kiilaa fandiŋo, wo lem Seydina Ali ibn Abi Talib faamaa ti. A ko anduŋ Abu Talib, a be samata fula le duŋ na, mennu be ke la dimbaa samatoo ti. Wo samatoo la kandoo be a tinna, a kuŋ keŋo ka faji, ko kareeroo ka faji ɲaamiŋ niŋ i ye a loo dimbaa kono. Na'udhu billahi min azabin nar. Kiilaa ye a fo teŋ ne, a ko, ahwanu ahli nnar azaban Abu Talibin, wa huwa munta'ilun bi na'layni yaghli minhuma dimaghuhu. Abu Talib, Ala ye a la yankankatoo yonfandi a ye, ɲiŋ kamma a ye baara kendoolu mennu ke, kiilaa ye ka maakoyi, kabiriŋ jawuyaa be taama kaŋ kiilaa kaŋ Maka saatee kono, a ka laa defense, ka faasaa baadiŋyaa kamma, ka misilimeyaa maakoyi, bari nak, a naata tu a la diinoo kono, meŋ keta sirikayaa diinoo ti, fo saayaa naata a tara jee. I ye a fo ko kiilaa ye a daani nuŋ ɲaa wo ɲaama, fo a si a fo la ilaha illallah, ka seedeyaa ko Ala dammaa lem mansoo ti meŋ moo ɲanta batu la, a maŋ soŋ. Fo saayaa ye a tara jee. Hani kabi al Imamu Bukhari ye a fiila, radiyallahu anhu. A ko kiilaa ye a banke sallallahu alayhi wa sallam ko, inna ahwana ahli nnar azaban rajulun ala akhmasi qadamayhi jamratani yaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli al-mirjalu bil qumqum. A ko, jahannama dunkeelu, moo si tara jee meŋ na yankankatoo soneyaata ka tambi moolu bee la, wo lem moo meŋ dimbaa si tara a siŋ tere fuloolu duuma, meŋ si a tinna a kuŋ keŋo, a ka faji, ko feŋolu ka faji ɲaamiŋ kareeroolu kono. Baadiŋolu, waatoo banta feleŋ, n si loo jaŋ fo waati koteŋ, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Ala maa m bee tanka la jahannama la yankankatoo la, niŋ misilimoolu bee la. Ala maa Mansa Tallaa ye kayiroo jindi n ɲe na bankoo kaŋ, aniŋ misilima bankoolu muumee bee kaŋ. Ala maa bankoo sumuyaa la, Ala maa m bee so la kambeŋo la.